Паянтан Раҫҫейре ирӗк паман вырӑнта пирус туртнӑшӑн штрафлама пуҫларӗҫ. Ахаль ҫыннӑн сахалтан та 500 тенкӗ кӑларса хума тивет. Саккуна пӑсакан организацин вара 200 пин таранах. Общество вырӑнӗсенче пирус туртма чаракан саккун кӑҫалхи июнь уйӑхӗнчех вӑя кӗнӗччӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула вӑл пӗтӗмпе ӗҫлесе каяйман. Паянтан юраман вырӑнта пирус мӑкӑрлантарнӑшӑн полици ӗҫченӗсем штрафлама пуҫлӗҫ. Калӑпӑр, ӗҫ вырӑнӗнче, вӗрентӳ, культурӑпа спорт тата сывлӑх сыхлав учрежденисенче е вӗсен ҫывӑхӗнче, ҫурт подъездсенче, вокзалсемпе аэропортсенче пирус туртнӑшӑн ноябрӗн 15-мӗшӗнчен штраф 500 тенкӗрен тытӑнса пин тенкӗ ҫурӑ пулать. Тепӗр ҫулхи июнь пӗрремӗшӗнчен вара туртма ресторансемпе барсенче, общежитисенче, хӑна ҫурчӗсенче, инҫе ҫӳрекен пуйӑссенче, перронсенче юрамасть. Унсӑр пуҫне ҫул ҫитмен ачасене пирус туртма явӑҫтарнӑшӑн штрафсем 1000, 2000 тенкӗ. Вӗсене лавккара пирус сутнӑшӑн граждансене 3 5 пин, должноҫри ҫынсене 30 50 пин, юридици сӑпачӗсене 100 150 пин тенкӗлӗх штраф парӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн малашне фильмсенче те туртакан сценӑсем пулмалла мар. Экран ҫинче пирус мӑкӑрлантарнине кӑтартсан пысӑк штраф тӳлемелле. Уншӑн 200 000 тенкӗ таранах кӑларса хума тивет. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.